Em Qırımdaki arhivlerde, Türkiyedeki arhivlerde, kitaphanelerde teşkerüvler alıp bardıq ve pek müim olaraq Qırımda mümkün olğan er yerge de ekspeditsiyalar yasadıq. Anda bizim maqsadımız, halqımıznıñ, qırımtatarlarnıñ Qırımda qalğan biñ yıllıq, daa ziyade mimariy mirasından bugünge sağ çıqqan, bugünge ale daa ayaqta turğan er şeyni, amma er şeyni körsete bilmek edi. Bir çoq aslında qırımtatar mimariy miraslarınıñ variyetinden bugünki künde qırımtatarlarnıñ çoqusınıñ dahi aslında haberi yoq. Biz, bizim bu işimiz, bu kitabımız aslında bu hususta birinci misal oldı. Eki biñ onlu yıllarnıñ ortalarında Qırımda buna oşağan bir qaç daa böyle kitap çıqqanını biz quvançnen köremiz. Türk-İslâm mimariy variyetiniñ Qırımda bugün, afsus ki, pek-pek-pek balaban qısmı, belkim 90 faizi, belkim 95 faizi, afsus ki, bugün ayaqta degil. Amma iç olmasa qalğan soyları közümiz ögünde bilinmek kerektir.